баракатуху. Лераме вежарий, Даймохк канале ю онлайн обращение. Со данный момент Новый Уренгой ву, сан цӀе Хьасан ю. ТӀаккха тахана вайн 9-гӀа май ду, хӀара дӀаязйош видео онлайн обращение ю. Вай лазийна ши бусалба, ши ваша вара хадон, церан веднара а волуш, Устарханов Акраманний, Алиев Мухьаммадний, хӀара шиъ могуш вуй хоуьйтуш, хӀара шиъ дийна вуй хоуьйтуш, хӀара шиъ волуш вуй, юуш вуй хоуьйтуш, са а ца гатдайчу, са мел гатдинчу, доӀа мел динчу, доӀа мел лаьцначу Дела реза хуьлийла шуна массарна, хӀара шиъ гойтур ву вай дохьа. Салам. Салам. Хьо дика ву, са ма гатде. Хьо валар ву, юуш ву, кхоллуш ву. Нах цӀахь шайн долу вуьйш. Хьо дика ву шуна, са ма гатде. Дела реза хуьлда, са мел гатдинчу. Дела реза хуьлда шуна. Дуьйцуш хӀума ду бахьа, цхьа меча. Валлахи, бакъ ма теша аса. Оцу муха дара. Дела болчахь хууш ду шуна нохчашка. Цунах дохьа лаьцна, вай дохьа моменте дохьа, тахана день рождения ду дохьа, Магомеда дохьа, тахана день девятый Победы дохьа. Дала декъал войла, Хьасан дукха ваха войла, Дала сий дойла, шу къона ву, вугар ма хьо.